Slime Rancher, una nueva aventura. ¿Qué tal, Patus? ¿Todo bien? Espero que sí. Bueno, ya ven que tengo slime rosas, slime de miel y algunas cositas, pero apenas empecé a jugar unos 7 minutos y no me di cuenta que no había empezado a grabar. XD. Bueno, hoy solo vamos a hacer algunas cositas pequeñas, tampoco es para tanto la verdad, pero esto va a ser algo diario. El canal va a arrancar con vídeos de Slime Rancher y, si les gusta, capaz que algún día juegue otro juego también, obviamente. Vamos a alimentar a nuestros slimes, porque si no, no nos dan su caca que vale mucho. Para la gente que no conoce el juego, básicamente es darle comida a los slimes, ellos nos dan su caca, nosotros la vendemos y ya tenemos bastante plata. Oh, mira, nos dieron un logro. Bueno, es hora de irnos a explorar estas tierras lejanas, y supongo que nos encontraremos alguna gótica. Aviso desde ya que este juego es muy largo, así que este juego va a estar mucho en el canal, como cierto juego de una vasija que pienso jugar más adelante. Por mientras estaré contando algunas cosas de vídeos futuros que se me ocurren. Por poner ejemplos, jugar a lo Youtube, Undertale y Terraria por nombrar algunos. Bueno, vamos a ver qué tenemos por estos lugares, quiero ver si nos sale un gato de la suerte, sería muy bueno que nos salga ese gatito. Bueno, mejor dicho, Slime Gatuno. Si mi memoria de Dory no se equivoca, por acá hay Slime Gatos o atrigrados. Sí, yo tenía razón, acá están los gatos. Debo hacer corrales para las gallinas y cultivar más alimentos. Oh, es verdad, por acá entramos a la jungla, entre comillas, porque yo le digo así la verdad. Vamos, me salió la fruta cuadrada, estos son para los slime fósforos. Siento que me falta algo la verdad, pero no sé el qué. No creo que sea nada importante la verdad, pero si me acuerdo más adelante capaz lo digo. Ojalá me salgan los slime de miel, por favor. Bueno, hubo un corte porque bueno, mi amigo me mandó un mensaje y no quiero mostrar el mensaje que me mandó por obvias razones. Son cosas personales que me dan cosita que ustedes lo miren. Unos Pokémon vuelan al cielo, pero yo puedo caminar. Y otros pueden cavar profundo, pero yo puedo caminar. No sé exactamente a dónde voy a ir. Yo caminaré y estaré justo ahí. No me hace falta tener una razón. Contigo yo estoy. Algunos pueden gritar, lanzar láseres, pero puedo caminar. Unos cuantos pelearán, deidades son, pero puedo caminar. Quizás ellos fueron parte de la creación, pero caminando voy sin más distracción. Destino no hay ni nadie para pelear. Camino hasta el final. Pueden evolucionar, pero yo resuelvo todo al caminar. Y otros huevos pueden dar, pero muevo mis piernas al caminar. Dicen que soy tonto y no he de apreciar. Sigo caminando y todo dejo atrás. No estés triste, hay mucho por descubrir. Y más allá de mí. ¿Quién fue el hijo de perra que puso a esta IA a cantar como un bobo? Fui yo, el editor, el que está atrás de este video, viste, no sé. ¿Y por qué lo pusiste a cantar a esa IA? Eso fue realmente innecesario, ¿sabes, no? A ver, cabrón, 15 hasta 20 segundos donde no había nada que poner, no había nada de creatividad. Lo mejor que pude poner fue una IA. Así que cállate la puta boca y sigue con el puto video. Está bien, ya voy siguiendo el video. Oye, editor. ¿Qué necesitas de mí? ¿Tú eres el que hace la voz de Stitch en el primer video donde aparecí yo? Si estás preguntándome si soy yo el que hizo la voz de Stitch, estás en lo correcto. Fui yo el que hizo la voz de Stitch. Wow, ¿puedes mandarme un saludo porfis? Con la voz de Stitch. ¿Quieres que te mande un saludo con la voz de Stitch? Sí, por favor. Sí, pero más adelante cuando el video termine. Te mando un saludo con la voz de Stitch. ¿Querés, Eric? Bueno, está bien, pero me mandas el saludo, ¿eh? Sí, pesado. Cuando termines el video te mando un saludo con la voz de Stitch. Bueno, no sé si te diste cuenta que esta charla también fue para cubrir gran parte del video, porque no tengo imaginación, no. Editor, ¿estás ahí? ¿Estás algo más de mí o ya me puedo ir a la mierda? Espera, ¿no me vas a hacer compañía?
De poder puedo, pero... ¿Sabes lo que tenemos que hacer en la banda de videos, no? Tenemos que hacer como 5 videos después de este exactamente. Pero me haces compañía mientras hacemos los vídeos tipo como si fueras un narrador. Por favorcito. De hecho ya tenemos un narrador, lo que pasa que, bueno, es tímido y casi nunca habla. Es más, espera un segundo. Narrador. ¿Qué quieres? Y para algo te contratamos, ¿no? Digo, porque estás un poco más de adorno, hijo de mil. Ya lo sé, pero estoy triste. A ver, ¿por qué razón estás triste ahora? Itadori se fue y me parece que no va a volver a aparecer en Jujutsu Kaisen módulo. ¿En serio, narrador? ¿Todavía con eso? Una pregunta, narrador. ¿Cuál es tu pregunta? ¿Por qué nunca hablas? ¿O por qué nunca hablaste antes? Yo te puedo responder eso. Estaba en el sótano y el cabrón no quería salir. Es más, le quise dar plata porque salga del sótano, pero no quiso. Narrador, ¿no te gusta tocar el pasto? El narrador tiene una computadora, por eso no quiere salir. Además, yo le estoy diciendo que deje de jugar la computadora porque a veces se pone en foros y en redes sociales para discutir. Y encima el cabrón se puso a discutir en 4chan. Nos van a doxear, Eric. Te pasaste, narrador. Ya suéltenme, quiero estar tranquilo. Bueno, dejando eso de lado, Eric, concéntrate y termina el video. Yo voy a buscar algunas cosas que necesito para editar algunos videos. Hijo de mil, no me dejes, no, editor. Habla con los espectadores, que desde el minuto 3 no hablas con ellos, hijo de mil. Mierda, editor, ¿por qué me tratas como si fuera tu hijo? Porque al final de todo es una parte de mí, también es mi hijo, técnicamente hablando. Te papeo, Eric. Cállate, editor. Dios, me hartan los dos, le voy a mandar a cada uno un juego, así que cállense la boca. Chau. Oye, editor. ¿Qué querés? ¿Y mi saludo de Stitch? Dios mío, no puedo creer que voy a hacer esto. Un saludo, Eric. Te mando saludos, Stitch. Vamos. Dios, qué pesado. Bueno, no importa. Hola gente, que le vaya bien este día.